On a vu que les parcours et les comportements sexuels se rapprochaient entre les sexes, et pourtant, les expériences sexuelles restent structurées à la fois par les inégalités de genre qui sont présentes dans l'ensemble de la vie sociale, mais aussi par des représentations sociales inégalitaires qui fonctionnent comme des injonctions à bien se comporter selon son sexe. Et ces représentations inégalitaires établissent des hiérarchies entre les sexes, entre hommes et femmes, mais aussi parmi les hommes et aussi parmi les femmes, selon leur comportement. Les gays et les lesbiennes sont ainsi dans une situation problématique au sein de leur propre sexe. Alors que le lien entre la sexualité et la procréation s'est relâché, on l'a vu, l'assignation des femmes au domaine de la reproduction est plus forte que jamais. L'idée qu'une femme ne peut pas réussir sa vie sans avoir d'enfants est massivement intériorisée en France. Le faible nombre de femmes infécondes en France, donc qui n'ont jamais eu d'enfants, en comparaison avec d'autres pays européens, indique l'efficacité de ces incitations sociales à procréer, à avoir des enfants, dont, par exemple, les rappels médiatiques réguliers sur l'horloge biologique des femmes font partie. L'enquête que j'ai réalisée en 2006 sur le contexte de la sexualité en France fait apparaître également, parmi les personnes interrogées, des représentations dichotomiques des rôles des hommes et des femmes dans la sexualité. Les femmes déclarent majoritairement, contrairement aux hommes, qu'on ne peut pas avoir de rapport sexuel sans amour. Et les hommes sont vus majoritairement comme ayant, par nature, plus de besoins sexuels que les femmes. Les hommes le disent et les femmes le disent encore plus. Dans les représentations, la sexualité des hommes, donc, renverrait un besoin biologique et la sexualité des femmes à une recherche d'affectivité, de conjugalité. Tout cela crée des rôles différents et hiérarchisés, parce que les femmes ne sont pas censées désirer la sexualité pour elles-mêmes, mais pour les relations et les bénéfices qu'elles procurent, alors que les hommes sont identifiés à ce qu'on imagine être des pulsions impérieuses. Mais c'est une représentation, ce n'est pas une réalité, c'est une représentation. Donc, ils voudraient le sexe pour le sexe, et il ne serait pas légitime de le leur refuser. C'est en ça que ce sont des rôles hiérarchisés. Ce système de représentation dichotomique a pour effet de fonctionner comme un rappel à l'ordre et comme une censure à l'égard des femmes, par exemple, dont les comportements ne s'inscriraient pas dans la forme de féminité valorisée. Par exemple, lorsqu'elles ont plusieurs partenaires. Et nous avons montré que, alors que la sexualité se définit de moins en moins par la reproduction, le mariage et l'hétérosexualité obligatoire, on a l'impression qu'on demande aux femmes, dont l'intérêt pour la sexualité est censé être faible, mais dans les représentations, d'être les gardiennes morales de ces vieux piliers de l'ordre des sexes, et de réguler le désir des hommes pour le canaliser dans le couple. Alors, l'acceptation sociale de l'homosexualité, nous l'avons vu, a progressé en principe, mais il existe de solides résistances à ce que cette tolérance de principe trouve une traduction privée. Donc, voici un exemple. Interrogés sur ce point, les individus acceptent difficilement, même dans les générations jeunes, que leurs enfants puissent être homosexuels. Et ils restent peu favorables au fait que des couples de même sexe adoptent ou donnent naissance à des enfants, alors même qu'ils disent qu'il n'y a pas de problème avec l'homosexualité.
Cette résistance privée n'est d'ailleurs pas sans conséquence sur le déroulement de la jeunesse chez les homosexuels, marquée par la double intolérance des pères, des amis et des familles. Et tout cela produit une décohabitation précoce avec la famille d'origine. Ils partent plutôt de chez leurs parents et par des problèmes bien connus de surexposition au risque de dépression et de suicide. Il existe une longue tradition de panique morale sur l'enfance et la jeunesse, liée à la sexualité, qui traduisent à la fois des changements dans les rapports de génération et de genre et des tentatives d'y résister. J'en prends deux exemples. Il y a eu une grande peur de la pédophilie dans les années 1990 et 2000 en France. Cela traduit d'une part des changements dans la sensibilité vis-à-vis de l'enfance, incontestablement, mais une conséquence inattendue est qu'il y a eu une assimilation souterraine ou ouverte de la pédophilie à l'homosexualité, et une autre conséquence, c'est que les métiers en rapport avec l'enfance, les professions où l'on traite des enfants, sont devenues encore plus féminines en France après cet épisode-là. Donc ce qui n'est pas très progressiste comme effet. Un autre exemple, au début 2014, on a assisté à des attaques par des groupes conservateurs contre la théorie du genre. Des groupes qui voulaient mettre en cause une expérience pédagogique de lutte contre les stéréotypes de sexe à l'école primaire. C'était une expérience pédagogique qui se développait à ce moment-là. Ces attaques ont pour effet de rassembler les thèmes de la protection de l'enfance, un vieux thème, mais en y rajoutant le rejet de l'homosexualité, de nouveau, et la défense du thème de la complémentarité des sexes pour s'opposer au thème de l'égalité entre les sexes. Donc c'est le même phénomène qui se produit. Et ça vise à interdire ces attaques, tout travail au sein de l'éducation et de l'école, et toute réflexion sur les inégalités entre les sexes et les sexualités, parce qu'après on n'ose plus le faire. La résistance à l'égalité entre le féminin et le masculin, ainsi qu'entre les sexualités, est un phénomène universel. Et la violence de genre en est un exemple. Au cœur de la violence de genre, on trouve le harcèlement sexiste et la violence sexuelle. La violence sexuelle, son ampleur a été longuement sous-estimée. Elle touche une fraction significative des femmes. Dans notre enquête de 2006, 17% des femmes entre 18 et 69 ans disent avoir subi dans leur vie des rapports sexuels contraints ou des tentatives de rapports sexuels contraints. Donc 1 sur 5. Les déclarations sont en augmentation par rapport aux enquêtes précédentes, mais pas de façon intéressante en raison d'une augmentation des faits, mais parce qu'on est devenu plus intolérant à la violence sexuelle et il y a un recul du silence. On se met à en parler plus facilement. Un mot sur le problème des injures sexuelles qui sont banales dans toutes les cultures, y compris dans les pays réputés les plus ouverts. Vous savez que la meilleure manière de dévaloriser un homme dont le genre s'éloigne du standard hégémonique, c'est toujours de l'accuser de ne pas être un homme. Soit en raison de son impuissance, c'est quelque chose qui est une possibilité, soit parce qu'il se prêterait à l'homosexualité passive, alors que les femmes, quand on veut les dévaloriser, on les met en cause pour d'autres raisons, pour leur moralité sexuelle et en les accusant d'être des femmes faciles ou des prostituées.
Par ailleurs, autre manière de les dévaloriser, les femmes qui n'ont pas de conjoint sont réputées être des femmes incomplètes ou elles sont soupçonnées de lesbianisme. Voilà, toutes les manières de dévaloriser à travers les injures. On voit que la sexualité fonctionne et continue à fonctionner comme un langage universel pour rappeler à chacun sa place dans l'ordre de genre. Pour conclure, l'asymétrie entre le masculin et le féminin dans l'hétérosexualité est homologue de l'asymétrie durable entre hétérosexualité et homosexualité, qui se manifeste dans des hiérarchies au sein de la masculinité et de la féminité. C'est cette double asymétrie que nous appelons hétéronormativité, parce que la sexualité hiérarchise à la fois les sexes et en même temps les individus de chaque sexe entre eux. Les masculinités subordonnées sont assimilées à des formes de féminité. Les féminités subordonnées sont liées, je l'ai dit, à l'absence de conjoint, au refus de la maternité, éventuellement, ou à l'excès de partenaires. Ces inégalités persistantes en matière de sexualité ne signifient pas que la sphère sexuelle serait par nature et de façon immuable inégalitaire, mais plutôt que l'inégalité dans la sexualité est un élément, provient du fait que l'inégalité vient d'une structure sociale qui traverse la sexualité de part en part. Et l'inégalité dans la sexualité traduit la recomposition incessante dans le domaine intime des inégalités de genre installées dans le monde social. À l'époque contemporaine, nous assistons à une augmentation des marges de manœuvre individuelles dans la sexualité, mais aussi à une intériorisation des normes, pour aller dans le sens de Foucault, et on peut parler d'une sorte de psychologisation des inégalités dans la sexualité. Merci, Endo. Cette présentation des inégalités qui n'est pas que sombre, mais qui montre plutôt les lignes de tension. Je crois qu'on arrive là à un exposé qui est très proche de ce que l'on peut dire au Japon, même si on présente souvent le Japon comme un pays qui a beaucoup moins de problèmes ou qui est beaucoup moins intéressé par le traitement de l'homosexualité. Je pense que M. Kato va nous donner quelques indications sur ce sujet. はい、3つ目のテーマについてお話ししたいと思います。すでにお話したように第二次大戦後の日本における性規範や性行動は、極めて大まかに言えば、全体として自由と平等を拡大する方向に進んできたと言えると思います。しかしそれはなお困難な歩みであり、その工程にはさまざまな障害物があるわけです。以下ではそうした障害物のいくつかを規模もレベルもランダムにですけれども取り上げてみたいと思います。性をめぐる不平等を冷笑する最たる行為は言うまでもなく性暴力です。ここで不平等と呼ぶのはまずは加害者と被害者との非対称な力関係のことですが、さらに加害者の大半が男性であって被害者の大半が女性であるというそういうジェンダーの非対称性のことでもあります。もちろん割合としては少なくても被害者の中には男性もいますし加害者の中にも女性はいます。それらはもちろん無視して良い問題ではありません。しかし今回は体制を占める男から女に対する暴力を主に念頭に置いて以下の話を進めたいと思います。まずは性暴力に関する日本における性暴力に関する最低限の事実を確認しておきたいと思います。日本では警察が認知した強姦件数、レイプの件数は近年年間1500件から2500件程度で推移しています。それは年間6000件を超えていた1960年代という非常に暴力的な時代だったわけですが、1960年代に比べれば数分の1に減少しています。でこれ自体は喜ぶべきことですが、ただしほとんどの専門家は実数は少なくともその数倍に及ぶであろうというそういう推測で一致しています。
内閣府の男女共同参画局が男女間における暴力に関する調査というのを行っていますが、それによれば毎回7% 前後ですから、13人から4人に1人の女性が過去から性交過去において異性から無理やりに性交された経験があると回答しています。青少年の性行動調査の最新の2011年でも性的行為を強要された経験を持つと回答した大学生の女子は 6% 以上いました。性暴力は被害者を身体的に傷つけるだけではなくて、長期にわたる精神的ダメージを残しやすいことがこれは知られています。上記の内閣府の調査からは、被害者の6割以上が心身に何らかの後遺症を持ったり、あるいは引っ越しをする、あるいは仕事を変えるといった生活上の大きな変化を強いられていることが分かっています。青少年の性行動調査の方でもですね、恋人から性的行為を強要された、そういう経験のある中学生女子と高校生女子は自尊感情が低く、学校が楽しくないと回答する傾向が見られています。これは先ほどご紹介したこの調査の報告書の羽淵先生の論文をご参照ください。このような精神的トラウマをもたらすものは、強姦のような暴力それ自体だけではありません。性暴力を他の暴力行為から際立たせる特徴として、被害者に対する二次的な暴力の存在が挙げられています。被害者は被害者であるにもかかわらず、その後の警察の取り調べや裁判の席上で、あるいは家族や知人たちからその証言を疑われたり、自分の側のいわゆる落ち度を責められたりすることで、さらに二重に傷つけられるという問題です。性暴力は常にそのような二重の暴力として私たちの性関係を歪めてきました。戦前の国家的な性暴力である従軍慰安婦問題について、今なお被害の事実そのものを否定し、被害者を罵倒するような歴史修正主義者たちの振る舞いがありますが、それはかつて慰安婦として苦しめられた人々に対する大規模な二次的暴力と言ってよいでしょう。それと同じことは今日の日常的な個人間の性暴力にも当てはまっているわけです。こうしたことを考慮すれば、性暴力が単にレイピスト当人たちだけの問題として片付けられないことは明らかだと思います。本人の望まない性行為を強要することはセクシュアルライツの侵害であるということをより多くの人々が深く意識しなければなりません。次に、性をめぐる不平等の第二の実例として、さまざまな意味でのマイノリティの人々に対する抑圧の存在を指摘しておきたいと。今先ほどビュテルさんもおっしゃいましたけれども、日本社会は歴史的に同性愛者やトランスジェンダーに対して寛容であったと言われることがあります。確かに同性愛を法律で禁じていたイギリスやアメリカ合衆国のいくつかの州、あるいは今の同性愛行為に死刑を規定している、そういった国々などと比較すれば、そうした寛容という見方には、ある程度は正しい面があると言えるかもしれません。しかしそれは日本社会において非常に陰湿な差別が同性愛者に対してないということを意味するわけではありません。例えば日高教授らが2005年に実施したインターネット調査によりますと、これはインターネットで検索できますが、厚生労働省エイズ対策研究事業の一つなんですけれども、回答者の 65% 以上が自殺を考えたことがあると。また 14% は実際に自殺未遂を経験したことがあるということが初めて分かりました。日本ではこうした調査は初めてだったんですが、またすでに十数カ国、20カ国以上ですかね、現時点では。この間アイルランドも認めましたが、同性婚を認めている。2015年現在においても日本ではまだその法改正案が国会に提出されたことはなく、そもそも本格的な議論さえ始まっていないと見てよいでしょう。これらの事実を一別するだけでも、日本における性的マイノリティの置かれた状況を寛容の一言で済ませるわけには到底いきません。フランスにおいても同性愛者に対する差別の問題があるということをボゾン先生は先ほど指摘されましたが、日本においてはより複雑な形で差別の問題があるでしょ
最後に、性を語ることや性について子どもや若者たちに教えることに対する政治的社会的抑圧の現状に触れておきたいと思います。でこれは今挙げた性暴力と性的マイノリティに対する抑圧という2つの問題に共通の背景をなす問題でもあるでしょう。アメリカ合衆国で1980年代に巻き起こったフェミニズム運動に対する反発のバックラッシュと呼ばれる現象は日本では1990年代後半から目立ってきました。中でも突出していたのは産経新聞をはじめとする右派のマスメディアとそれによるイデオローグたち、また右派の国会議員や地方議会の議員たちによって扇動された運動で、それは男女平等や進歩的な性教育に対するあからさまな弾圧を生みました。でその最悪の事例の一つが2003年に起こった七尾養護学校事件というものです。で私がこれを取り上げる理由はこれが知的障害のある子どもたちにおけるセクシュアリティの問題と関わっているということも理由の一つです。さて事件のあらましを紹介します。同校ではその知的障害児たちに自分の体や性のことを教えるために等身大の人形を使うなどして工夫をされた性教育を行っていました。それは教職員と保護者の綿密な協力のもとに行っていたわけです。それを一部の都議会議員たちがそうした教育を突然非常識であり不適切であるとして非難し、そういったその人形教材を無理やり持ち去るなどの暴力行為を行いました。でそのことを産経新聞は当時過激な性教育という見出しをつけて議員たち報道し、明確に議員たちの行為を指示したわけです。当時の石原慎太郎都知事もまた議員たちの行為を指示し、またその意を受けた東京都教育委員会は七尾養護学校の校長先生をはじめ多くの教職員を処分しました。これが事件のあらましです。で当時の産経新聞を見ますと、これらバックラッシュの活動家たちがどのようにして七尾養護学校の性教育実践をポルノグラフィックなリプレゼンテーションに仕立て上げ、その意義を歪めて読者大衆に伝えようとしていたかは明瞭に分かります。知的障害児たちに対して性器の仕組みやそれを清潔に保つこと、また人前でその性器をいきなり露出させてはいけないといったことを、そういうことの大切さを教えるには言葉だけでは全く不十分なわけです。言葉では伝えにくい。だから養護学校の先生たちは性器を模した部分を持つ大きな人形教材として工夫し開発したわけですが、そういった人形を押収し教室という文脈を離れて陳列するということをその議員たちは行い、そうなると非常に無残な感じがするわけですが、そうした無残な様子の写真を、人形の写真を産経新聞は掲載して性教育を非難しました。このようにして養護学校の児童生徒たちが自分と他人の体をどのように尊重すればよいのかを学ぶ機会は奪われてしまったわけです。もっともなお後に七尾養護学校の元教員と保護者たちは処分の取り消し及び事件を引き起こした都議会議員たちと産経新聞に対して損害賠償を求めて告訴しました。そして2013年にはおおむね勝利しました。これ以外にも2000年代には性教育や男女平等教育に対する攻撃が全国各地で繰り広げられました。各種の過激な性教育といったクリーシェ、行き過ぎた性教育といったクリーシェが使われ、これらの事例の多くは捏造されたものと思われるのですが、さらにそれらが男女の性差を全面的に否認する教育と結びつけられた。つまり男女平等を進める教育を歪めて、それは男女の性差など一切存在しないという、そういう極端な主張をしている教育であるというふうに捏造されたわけですね。そして攻撃されたわけです。また問題はそういう攻撃を実行した人々だけではありません。そうした攻撃が引き合いに出す事例には怪しいものも真偽の疑わしいものもいっぱいありましたが、それらを確認しないまま少なからぬ知識人やマスコミ関係者もそうした動きを追認して、教育現場に圧力をかけてしまったわけです。当時今でも続いていますが、ジェンダーという言葉を使うことさえはばかられるような雰囲気が出来上がりました。実際私の学生の一人は日本に教育実習というものがありますが、在学中にその教員免許を取りたい人は学校に行って
実習をするわけですけれども、その教育実習の場で生徒たちに自己紹介をした際に、自分がジェンダーを研究しているということを口にしたところ、その後その学校の教員から、なんか横の方に連れて行かれてですね、ジェンダーという言葉を生徒の前で使うなと、叱られたということを言っていました。学校以外の場でも地方自治体が企画したフェミニストの講演会が、右派からのクレームによって中止に追い込まれるといった事件も起こりました。こうした動きはその後も終わってはいません。それどころか、2012年の自民党の、憲法草案は日本国憲法にはない家族の相互扶助義務というものを国民の義務として規定しようとしていますし、また、この報告の今日の冒頭で述べました日本国憲法第24条の婚姻は両性の合意のみに基づくという条文からのみという語句を削除しています。ここまで述べてきたような動きに照らし合わせたときに、このことがこの70年間における私たちの性をめぐる自由と平等への歩みを踏みにじろうとするものであることは明らかではないでしょうか。こうした状況の中で性をめぐるあらゆる事実とそこに潜む差別や不平等のメカニズムを明らかにする、さらにはその成果をパブリックに発信していくべき研究者の責任はいよいよ重くなっているように感じます。そうした観点からも私は今日のような企画には大きな意義があると考えています。